Masana anokupatsirani nkhani izi ndine chance mlozopanda poyamba mitu yake. Anthu oposa 200 apezeka ndi kachirombo ka corona mtsiku limodzi lokha katswiri ali ndi nkhawa. Unduna wa zamoyo watsimikiza za munthu woyamba kupezeka ndi nthenda ya kolera mdziko muno. Mkulu wa manebu yemwe anamuyimitsa pa ntchito akudabwa kuti apolisi sanamange anthu onse omwe akuwaganizira kuti anatulutsa mayeso a MSc chaka chatha. Ndipo khoti lati kumva mulandu wotumiza Shepard Bushiri ndi mkazi wa South Africa kudzayamba pa 8 March. Nkhanizi mwatseranetserane. Komiti yona za mliri wa COVID-19 yati kwa nthawi yoyamba chiyambire nthendayi kufalanso mdziko muno mapezeka anthu 227 atsopano ndi kachirombo ka corona dzulo. Mmodzi mwa apampando wa komiti Dr. John Phuka wati nthendayi kufala modabwitsa pomwe msabata zitatu chiwerengero cha anthu atsopano chapyola 1000. Pakadali pano mmodzi mwa akatswiri za umoyo Profesa Adamson Muula wa college yosula madotolo mu mzinda wa Blantyre wati anthu ena mdziko lino sakumvetsetsa ndondomeko zopewera nthenda ya COVID-19 chifukwa cha kuchuluka kwa anthu omwe akupanga ziganizo zopewera nthendayi. Hapenjera mmano ali malipotiri. Omwe akuluakulu akuyesetsa kulimbana ndi kufala kwa COVID-19 zikuoneka kuti ntchitoyi ikumana ndi mavuto osiyanasiyana monga ziganizo zomwe akuzipanga. Profesa Adamson Muula wa College of Medicine wati ziganizo zina monga kubwezeretsa chiwerengero cha anthu okwera minibus zikonza kuthandizira kufala kwa kachilomboka. Opanga maganizo ndi ambiri ndiye aliyense mwina amene waonera mosaganizira kuti akambirane ndi nzake komanso chifukwa chimene akuchitira chinthucho mwina mwake chosakhala kuti chakambidwa bwinobwino chifukwa zikupangira choncho. Chifukwa chomunena za maminibasi pano tayamba kuzazana kwambiri mukozanso kuona kuti panopo tayamba kulemba mayeso a MCE sindiye kuti ndikunena kuti mayeso ayime kapena kuti sichinali chanze kuti koma mmene tikutero tikutegulanso mbali zina ndi zina. Kutsogolera dziko ndi chinthu chachikulu kwambiri chimene malo osiyanasiyana maganizo amatha kukhala otsutsana. Katswiri wina wa zaumoyo Amaziko Matemba wati umoyo wa anthu okwera minibasi ukuyenera kutetezeka nthawi zonse. Kachirombo ka COVID kamene kabwera kachiwirika kakufala mwansanga ambirani zipatala pano anthu ambiri alamba kumwalira kusiyana ndi mmene zinali mbuyo. Ndiye ndikukhulupirira kuti aliyense paikhapaikha aganizirapo pamenepa kuti kachirombo kamene kasapite kufala chifukwa chokuti kachirombo kamene kafala ndikuti driver wayendesayo komanso conductor akhoza kutenga so kachirombo kamene ndikuluka somweyo kupanda kusamala. Kukhala motalikirana komanso kupewa kukhala malo othitikana ndi zina mwa njira zovomerezeka zopewera kufala kwa kachirombo ka corona. Unduna wa zaumoyo watsimikiza za munthu woyamba kupezeka ndi nthenda ya kolera mdziko muno chiyambire nyengo ya mvula ya 2020-2021. Mneneri mundunawa Joshua Malango watsimikiza kuti wapezeka ndi nthendayi ndi mwana wa zaka zitatu kuchilimba mu mzinda wa Blantyre. Amalango akufotokoza. Kwapezekadi munthu mmodzi amene watsimikizika kuti ali matenda amene wa kolera. Uyu ndi woyamba mu nyengo imene imayamba pa 2020-2021 kwambira pa November ufika lero imene timachali ndi kolera season pa November ufika October latikozamba kuti uyu ndi munthu woyamba amene wapezeka ndi matenda amene wa kolera. Ndi mwana wa zaka zitatu amene anabwera ku chipatala chathu ku Blantyre chifukwa cha zinthu zimene amaonetsa mnthu wachipatala anatenga masamples kuti ayese andi munthu amene wapezekadi kuti yotsatira zonse munthu ali ndi matenda amene wa kolera koma kungonena kuti mwana ameneyi atabwera ku chipatala anakasiyidwa ku kampu imene timatirika kwa anthu odwala matenda ngati amene wa infectious disease amene kolera ndi imodzi mwa iwo kuchileka. Anabwera pa 3 andi imene mafika pa 6 January ndithu imene ananoti munthu wachira ndipo watumizidwa ku nyumba koma zotsatira ndimene zikuonetsa kuti munthu ndithu anali matenda a kolera. Choncho ndikuzotsimikiza kuti ngati Malawi tsopano tili munthu mmodzi amene wapezeka ndi matenda amene wa kolera ndipo akuchokera mboma la Blantyre. Nduna yona za maphunziro Agnes Nyalonje dzulo inayendera malo ena omwe akulembetsera mayeso a MSc mabomado ndi Kasungu kuti akaone omwe ntchito ikuyendera. Iwo apempha Malawi kuti agwirane manja pothana ndi mchitidwe uliwonse obera mayeso pomwe ophunzira form 4 akulemba mayeso awo. Ndipo dzulo mkulu wa manebu yemwe anamuyimitsa pa ntchito a Gerard Chiunda
anakaonekera ku komiti ya nyumba ya malamulo yona za maphunziro komwe anawafunsa za udindo wawo pa zomwe zinachitika kuti mayeso a MSc a chaka chatha apezeke pansika. Achiwunda anati akudabwa kuti apolisi anamange anthu onse omwe akuaganizira kuti anatulutsa mayesowa. Madalitso Phiri ali ndi ripoti. Achiwunda omwe anali limodzi ndi akuluakulu ena asanu ndi mmodzi omwe nawonso anawayimitsa pa ntchito anati munthu yemwe akumuganizira kuti anatulutsa mayesowa yemwe ndi a Austin Miuna omwe amagwira ntchito ngati mlonda ku Manebu sanawagwiritse ntchito bwino kuti afotokozere akuluakulu kuti anthu ena amene anatenga nawo gawo ndi ndani. Iwo anati mmene chitetezo chimakhalira cha mayeso ku bungweri ndi zosatheka kuti Miuna anagwira ntchito yokha. Povuta panopa kuti munthu anganene kuti amene zili msogolo muno tizichita zakuti zimenezo ndi boza. Chomwe chingachitike apa munthu amene akukayikidwa kuti uyu ndi amene anatulutsa mayeso uja alipo, amene akupanga verifications iwa akamutepeza amene uja amufunse bwinobwino kuti zinachitika bwanji, iyeyo afotokoze. Ndi akafotokoza zimenezo zithandiza kuti anatulutsa motere ndiye kuti system tikonzere motere. Koma zikuoneka ngati kuti mabwana athu akulimbana ndife kuti atipezere kenakake kuti basi athane nafe. Zimene zikuoneka apapa. Wapampando wa komiti yona za maphunziro ku nyumba ya malamulo Brenex Kaisi ati iwo aonetsetsa kuti apeze gwero limene linachititsa kuti mayesowa atuluke. Ife chenicheni kwambiri chimene tifuna tione kuti chidapangisa kuti mayeso aululike ndi chani, kuti chimene chinampangisa munthu uyu kuti aululike mayeso ndi chani. Chifukwa tikugwira munthu ngati zifukwa zake sitizipeza, mwina chifukwa choti security sinali bwino, mwina padali zifukwa zina zimene iwo anachita, munthu gadi akapezeke ndi mayeso onse ndikuti penera kuti pali enanso amene amamthandizira iye. Ndi tikufuna kuti anthu amene amamthandizira iye ni ndani amene mpaka aululike ndi tsogolo lathu kwambiri pa nkhani iyi. Boma linayimitsa mayeso a chaka chatha ndipo pano akuwalembanso. Malo mwa Zodiak ndine Madalitso Phiri. Nyumba ya malamulo yalengeza kuti aphungu akumana kuchoka pa 8 February mpaka pa 12 March kuti aoneke ndondomeko ya chuma a chaka cha 2020-2021. Msonkhano ukudza pomwe pali nkhawa ndi chikayiko kuchoka kwa akatswiri ndi zipani zosiyanasiyana kuti ndondomekoyi itsatidwa. Pakutha pa miyezi inayi yoyambirira nthambi yona za chuma inati boma la tonse lagwiritsa ntchito ndalama zokwana 635 billion kwacha litakwanisa kutolera 471 billion kwacha kudzera m'misonkho. Mukuonera nkhani pano pa Zodiak, tikumbutsani mitu ya nkhani zikuluzikulu masana ano. Anthu oposa 200 apezeka ndi kachirombo ka corona mdziko limodzi lokha, akatswiri ali ndi nkhawa. Unduna wa zaumoyo watsimikiza za munthu woyamba kupezeka ndi nthenda ya kolera chaka chino. Mkulu wa Manebu yemwe anamuyimitsa pa ntchito akudabwa kuti apolisi anamange anthu onse omwe akuaganizira kuti anatulutsa mayeso a MSc. Ndipo khoti lati kumva mlandu otumiza Shepherd Bushiri ndi mkazi wawo ku South Africa kuzayamba pa 8 March. Popitirira ndi nkhanizi, mlangizi wa mtsogoleri wa dziko lino pa nkhani za ndale a Ephraim Chivunde alangiza achinyamata komanso mamembala atonse kuti azipereka ulemu komanso kutsatira ndondomeko zoyenerera pofuna kudzudzula atsogoleri atonse omwe akutsogolera dziko lino. Achivunde amayankhula ku msonkhano atonse ku Mzuzu lachiwiri. Koma katswiri pa ndale Professor Blessings Chinsinga wati Achivunde akufunika kumvetsetsa kuti nyengo ino ndiyochita zinthu pa intaneti. Toera kumwenda walemba ripoti. Pa msonkhano wa mamembala amugwirizano watonse ku Mzuzu, mlangizi wa mtsogoleri wa dziko lino pa nkhani za ndale a Ephraim Chivunde ati ulemu komanso kukhulupirika kwamba kusowa mdziko muno, chomwe ndi chinthu chodandaulitsa ndipo chikufunika kuunikiridwa. Anthu akhala akudandaula pa masamba a intaneti komanso nyumba zolutsira mawu pakuchedwa kwa boma la tonse kukwaniritsa malonjezano omwe ananena pa nthawi yokopa anthu. Mwachitsanzo, madando ena ndi ochokera kwa mamembala atonse omwe ali mzipani zomwe zili mu mgwirizanowo ponena kuti zokhumba zawo sizikufikiridwa chisinthireni boma. Achivunde ati kusintha kuyamba ndi achinyamata komanso mamembala amugwirizano atonse ponena kuti ngati ali ndi madando akuyenera atsatire ndondomeko zoyenerera zothetsera mavutowa. Tinali ndi zinthu zinayi zimene tinkayendera, tinkakambaza umozi, kukhulupirika, kumvera ndi kusunga mwambo. Chimene ndachiona kwambiri ndi kusunga mwambo kuja kwatithawa. Mukanakhala kuti munalipo meti mayamba msonkhano, azimayi akuluakulu amene tili nawo muno ananena kuti koma ngati kungatheke
mutimve pempho lathu kuti anyamata pano nde afika poopsa ngati zilombo. Kutukwana kumatitukwana ife anthu akuluakulu salalabadiranso kuti ndife makolo awo. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa chinyamata ku chipani cha MCP ya Mathias Mgemezulu avomera za madandowa ponena kuti achinyamata akuyeneradi kuti asinthe. Koma kuwunikira ndemanga ya Chivunde, katswiri pandale Professor Blessings Chinsinga ati ngakhale ganizoli ndi labwino, pali kufunika kovomereza kuti zinthu zambiri ndi zokhudza makina a intaneti. Choncho ngati akufuna kusintha, pali kufunika kufikira malonjezano omwe ananena. Pano tikukamba pano anthu ambiri akumagwiritsa ntchito social media kupereka madandaula awo. Koma izili chonchi ndikufunanso kuti ndi alangize aboma latonse kuti anthu ambiri kuphatikiza pa anyamatawa ali ndi chiyembekezo kwa zinthu zimene boma limeneli linalonjeza. Ndiye kufunikira kuti abomawo ayike ndondomeko ndithu yolozeka yosonyeza kuti zinthuzo zichitika. Malonjezano a ntchito 1 million kupereka ngongole kwa Malawi ndi zina mwa nkhani zomwe zinakambidwa pa msonkhanowu. Malo mwa Zodiak kuno kunzuzu ndine Toya kumwinda. Principal Resident Magistrate Viva Nyimba wayimitsa mpaka pa 8 March mlandu wotumiza mneneri Shepherd Bushiri ndi mkazi wake ku South Africa komwe anawatsekulira mlandu wakuba ndi kuzembaitsa ndalama. Awiri wadzulo anaonekera mkhoti pomwe oyimira boma mlandu anapempha khotilo kuti liwamangenso podikira mlandu okhuza zowatumiza ku South Africa chifukwa poyamba pempho analikana kamba kuti dziko la South Africa linali lisanapemphe boma la Malawi kuti awatumize mdzikolo. Ali nafe Mlamba ali ndi nkhani yonse. Zadziwika ku bwalo la magistrate ku Lilongwe kuti mneneri Shepherd Bushiri yemwe akumufuna ku South Africa alinso ndi milandu yokhudza kugwiririra yoti akayankhe. Nkhani iyi inatuluka mkhoti pomwe mkulu wa mbali ya boma pa milandu Dr. Stephen Kayuni komanso loya wa Bushiri wapona kita amaonika ndondomeko yotumiza Bushiri ndi mkazi wawo